N sa ben risponde un kistionáriu ki sinhor Tininhu da Cruz poi na na redi susial há bokadu ta kistiona entri katxupa i kongu kal des ki kal des ki divia ser pratu prinsipal di Kabu Verdi. Bon, sinhor Tininhu, abo ki stória ki bu konxe di katxupa ku ta ben konpara katxupa ku kongu? Ki stória ki bu ki bu vive ku katxupa? Antis di bu ta faze kes tipus di vídiu la, sô pa bu ta txoma atenson, para bu pensa ô ba pergunta bu avó, pergunta kenha ki for, kuzê ki é katxupa, kuzê ki siginifika katxupa na povu di Kabu Verdi, kuzê ki siginifika katxupa na kabuverdianus. Katxupa é kumida di pobri na Kabu Verdi. Pa mi ki nase na 1977, N sa ta fla-u isu ku konhisimentu di kauza. Kel katxupa mudernu ki nhos ta panha, nhos ta poi tudu kuza dentu del. Falta so pa nhos ba buska pedra la na lua pa nhos poi dentu di katxupa, ki nhos ta da nomi di katxupa rika. Kel-la nunka ka izistiba no. Kel katxupa la, nhos ben inventa-l. Katxupa di Kabu Verdi, katxupa di Kabu Verdi, kel ki mi N konxe, kel ki mata-m fomi, ki mata nhas familia fomi, po mi mi di fora, po na praia, katxupa era disprezadu. Na praia, katxupa éra disprezadu. Úniku ómi ki ta bendeba katxupa na praia, banhera di katxupa rafogadu riba di méza, dentu ka dentu di se dentu di se butéku, éra Txiku Gordu la Sukupira. Bo kel-la nen bu ka sabe kenha. Katxupa ku se pontinha di longisa ku se ovu fritu riba del. Ma kel katxupa ka tinha mas nada no, é fijon, pedra ku katxupa. Mas ta txaba bixa di taxista, bixa di rapaz di asi ta kumeba kel katxupa rafogadu pamodi era baratu, era sen skudu un pratu. Bu sa ta odja? Ku ses kafe, kafe ku leti, katxupa rafogadu ku se kafe ku leti, nen ku serveja, nen ku koka-kola, nen ku fanta no. Ami kantu mi N kria. N kria ku nha mon xeiu di npola so kotxi midju Ta kotxi midju na final di tardi pa modja pa faze kuskus sedu palmanhan pa toma kafe Ta kotxi midju 10 ora pa kotxi midju pa poi i janta riba Nhos ka konxe pedra fogon manu Nhos ka konxe kuze ki é pedra fogon Nhos ka sabe kuze ki é pedra fogon Ta txupa Ki mi N ta kumeba, ki monti kauverdianus, ki monti pesoas di fora ta kumeba era katxupa so ku fijon kreka ô fijon branku ô ku kongu ô kenha ki tinha se bidon di midju ku se bidon di fijon di kongu di kuze ki for na dispensa ki ta fazeba ses bon ta fazeba kel katxupa la. Di vês en kuandu podia parseba un sébu di baka salgadu, kel-la nen bu ka sabe kuzê, un sébu di baka salgadu pa poi déntu katxupa pa da gostu. Ô nton, si parse un pexera ki sa bende atun, es ta ta kunpradu son di atun. Bu sabe kuzê ki é son di atun? Son di atun é parti di rabu di pexi. Di parti di rabu di atun ki ta bai mais o menus ti lonbu ki ta linpadu ki ta tradu karni ta fika so kel spinhu pa es ka pol na lixu es ta bendedu mas baratu pamodi kela ta bai ta botadu dentu di katxupa pa da gostu na katxupa nton kabesa di atun ki era un poku mas baratu pa es osu ka ten mutu karni pa da gostu na katxupa era kes kuza la ki ta podu na katxupa manu. Ma, di vez en kuandu, mano, ma di vez en kuandu, si parseba o si algen tinha dinheru pa kunpraba, pamodi vida era, é ka vida di gosi no. É ka vida di gósi ki nhos konxe jerason 2000, minis di jerason 2000 nau. Nhos nase nhos atxa katxupa ta fazedu tudu kes treta la ta podu tudu kuza dentu del. Tudu i más un poku. Ki nen ka ta parse katxupa, ta parse gizadu. Katxupa, katxupa orijinal, katxupa orijinal, é katxupa ku se fijon dentu del. Ka ten kobi, ka ten batata, ka ten porra, ka ten ninhuma. Di vez en kuandu ta podu un batatinha ki ta sobraba, ta podu un batatinha, ô si fazedu un kaldu di pexi onti, fika uns batata na fundu, ta podu dentu katxupa pa da gostu. Kela ki era katxupa, mano. Kela ki é katxupa, kela ki kela ki é pratu prinsipal ki tra fomi na Kabu Verdi. E tra fomi na Kabu Verdi, e tra fomi na Kabu Verdi. Kabuverdianus ka pasa fomi pamodi tudu pesoas ki ta mora na interior, tudu pesoas ki ta mora na interior ta trabadjaba azagua. Ta trabadjaba azágua, ta guardaba ses midju ku ses fijon nkarneladu na bidon di gazol na dispensa, ta kume-l duranti anu ti ki txuba torna txobe. Pa bu kume karni avontadi, bu tinha ki ta ngorda porku kuazi un anu ô más ki un anu pa matadu. Bu sta persebe? Di vez en kuandu, un fin di simana ta pegadu un galinha ta matadu, un galinha pa faze istu é, ma galinha ta matada. Si bu sa ta resebeba vizita na kaza pesoas di praia ki tinha mania finu ka ta kumeba katxupa. Bu sta persoa? Bu sta persebe meu? Ami N sai di fora N ba pa praia, N tivi anu na praia N ka ta kumia katxupa na praia. N obi. Nha mai di kriason oras ki nha ki nha mai ta ba praia ta pidi pa nha mai leba-l katxupa piara foga bu sa ta persibi pamodi minis ka ta ka ta kumia katxupa tudu algen di praia ta dispreza katxupa tudu algen di praia ta dispreza katxupa ta fla katxupa é kumida pobri katxupa é kumida pobri katxupa é kumida pobri mê. Mos ku ben fala merda na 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 video po katxupa é tradison di Cabo Verde ku ben fala kes merda la no ku ben panha un un kuza un kela ta katxupa é sima nos morna ku nos funaná é sa enraizadu mesmu na nos kultura pamodi na fomi 47 kela bu nen bu ka obi kel storia li no. Na fomi 47 tinha sisterna undi ki ta podu algen ki sta kuazi ta mori la undi ki fazedu telecom bu sa ta persebi mi nasi algen ta leba-m ti txiga ta fla-m ta konta-m storia di kuze ki ta pasa la djobe es storia feiu N ka sta ben fala di kuzas ki mi sabi no djeu ki nhos konxe. Éra lepradus ki ta poda la djeu. Kes ruínas ki tinha la éra ruínas di algen ki ta tinha lépra ki ta poda la na lépra, ki ta podu la na djeu. Leprozus. Nhos ka konxe stória di Kau Verdi ka nhos ben fika na, na internet nhos ta fala merda, ta faze kistionadu di merda tininho. Algen, ami N ka bu amigu na, na, na redi sosial, N ka ta sigiu, talvez bu ta ka ta sigin, talvez kel vídiu li ka ta txiga na bo. Pa bu tra kel vídiu la di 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 redi pa bu dexa di kes bakandesa la mano dexa di kes bakandesa la kome N kistiona un kuza ki bo bu ka sabi po bu sa ta firi bu sa ta firi monti kabuverdianu monti kabuverdianu pamodi kes kabuverdianu ki bu sa ta firi a es es ka sabi pega na telefoni pa es ben pa es fala pa es fala li es ka sabi po e gentis modi nha avó Deus ta da un kantu na glória ô gentis modi nha mai bu sa ta persebi mas ami no ami ami sa ku mi sa ta 47 anu ami N kria N kria na pobreza N sabi kuzê ki é pobreza N sabi kuzê ki ki katxupa signifika na nha vida i na vida di milharis di kabuverdianu manu. Ami nton é tudu propaganda di katxupa, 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 katxupa ta fazedu keli katxupa. Ami nka ta kume katxupa na kafé, na bar, na kes sena la, nka ta kume pamodi keli é ka katxupa, mano. Ami nta faze nha katxupa ami. Ami nha mai nxina-m kuzinha katxupa desdi mininu. Katxupa é katxupa ku tripa di vaka, ma ka ta musturadu ku nada, é ku tripa di porku salgadu, ka ta musturadu, katxupa ku tosinhu ka ta musturadu ku más nada, no. É so kes la. Un ponta di karni salgadu djuntamenti ku tudu kes la bu pode poi tanbe. Bu sa ta odja? Nu ta speraba pa nu kumeba un ponta di karni, nu ta speraba na tenpu di azagua pa na monda ku simentera ki gentis ta mata porku ta guarda karni salgadu pa ta faze pa ta da gentis kumida na na simentera mano. Bu sa ta persebe? É ka pamodi nu sta na anu 2000 e 2000 e quê? Nu sta na 2025, 2026, sta na 2026 ki ta faze e kel tudu kel tenpu mudernu li sin ki nhos moderniza un pratu típiku di Kabu Verdi pa nhos panha pa nhos ben sai ku stória gosi na internet pamodi kongu kongu keli kongu kela mi kantu N ta kume kongu é kongu fervidu ku rafogadu na na banha di porku i mas nada fejon tanbe é mesma koiza si tivesi un un karni salgadu ta podu antigamenti algen ka ta kume karni primeru gentis di fora ka ta kume karni tudu dia nen ka ta kume pexi tudu dia no é katxupa katxupa dja sta. É pur isu ki katxupa é konxedu, pamodi katxupa mata fomi di kauverdianus, katxupa mata fomi di sentenas di kauverdianus ou di milharis di kauverdianus, manu. É ka so na ilha di Santiagu, no, é na Maio, é na Santo Anton, é na Fogo, é na tudu kes ladu la sin. Djagasida, bu obi ta faladu di djagasida, bu sabe kuzê ki é djagasida? Bu sabe kuzê ki é djagasida? É kumida típiku di Kabu Verdi, mano. É kumida típiku di Kabu Verdi, bakan. É kumida típiku di Kabu Verdi, tantu komu, komu katxupa, mo. Mo para di ta faze kes treta la sin, ó ku ta faze vídiu pa bu, pa bu faze algun kuza ki ta, ki ta xoka ku kulturas di Kabu Verdi. Tenta informa, tenta pergunta algen grandi kuzê ki siginifika katxupa, kuzê ki siginifika kualker tipu di asuntu ku ta poi, kuzê siginifika, mano. Kome da pa spertu pamodi no. Bon, nhos ki ta obi nha nha vídiu, nhos faze manera ki si nhos é amigu, nhos envia kel vídiu li pa Tininhu. Si el kre fala ku mi, el ta fala ku mi, N ta splika-l kuzê ki é katxupa, kuzê ki siginifika katxupa na na povus di kabuverdianu. Kabuverdianu nos é mutu orgulhozu, kabuverdianu nos é mutu orgulhozu, nu ta sukundi un monti kuza, má mi N ka ten vergonha di nha pasadu, no. Ami N ka ten vergonha di nha pasadu, no. Mi N ka ten vergonha di nha pasadu, poi nha pasadu ki faze-m omi ki mi é oji. Mi N ka ten vergonha di nha pasadu, no. Nton, nhos ten mania, nhos pa pamodi gosi tudu nhos pai katxupa, nhos faze katxupa, katxupa rika. Katxupa rika ka izisti, mano. Katxupa rika ka izisti. Katxupa senpri foi katxupa. Katxupa é ke? Katxupa kumida di pobri. Katxupa rika ka izisti. Katxupa rika nhos ben inventa. Nhos ben inventa. Kela tanbe é ka pratu di nos no. É ka pratu no. Kel katxupa ki ta fazedu li, ki ta bendedu na ristoranti, ki ta bendedu na kela, kela é ka nos pratu no. Kela é ka nos pratu típiku no. Si nhos ka ta konkorda, ki sa foda, purki si algen ki, ki, ki sa ta obi-m, ki sa ta obi-m kuzê ki N sa fla, si ka konkorda ku mi, ki sa foda, pamodi nton ael tanbe e ka vive stória di Kau Verdi, e ka vive na pobreza di Kau Verdi, e ka sabe kuzê ki Kau Verdi foi ô kuzê ki katxupa foi na vida di kauverdianus. Sta bon? Nhos manda kel vídiu li pa Tininhu, ta bon?